alas 5 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa idong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linyaan sa muyang intern sa dyan sa Bicol University. Si Mel Jake Nuwika nasa linya. Mel Jake, marhay na hapon. Go ahead. Nagkaigwanin monitoring ang DENR Bicol para sa mga hayop na na-rescue mantang pagriparo maninda ang sitwasyon ka mga pasilidad kan Albay Park and Wildlife o APW. Pinanginotan ni Regional Executive Director Francisco Milla Jr. ang ginibong pagmonitor kang ahensya katuwang an manlain-lain na personalized kang Enforcement Division, Consecutive and Development Division, License, Patents, and Deeds Division. Pigtawan importansya kan DENR Bicol kaiba ng mga ahensya para magkaigwanin marhay na pasilidad asin ini ipapadagos ninda para magkaigwanin ligtas na lugar para sa mga hayop. Ini si Magic Noika, intern para sa DCGB. Salamat Mel Jake. Diretso kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang sarong intern hali dyan sa Bicol University. Nasa linya si Angelica Demeterio. Angelica, marhay na hapon. Go ahead. Mataon ini scholarship ang Philippine Coconut Authority para matabangan ang mga paraoma asin ang mga kursong konektado sa manlain-lain na sektor kan agrikultura. Sigun kay PCA Albay Catanduanes Provincial Office Division Chief 1 Alvin R. Trespeses, ang kwalipikadong makakakuha kan scholarship iyo ang mga rehistradong paraoma asin ang basehan kay ni iyo ang grado asin naka-enroll na. Daiman ininin qualifying exam. Dagdag pa niya na ang 76 slots nakaalokar para sa probinsya kan Albay asin ang kabilugan kay ni na nasa 265 slots iyo ang para sa rehiyon kan Bicol. Mientras, katabang kay ni na ma-implementar kan programa ang CHED na kung sain pupunan pa sa nangunya na taong 2024. Yan ang report. Ako si Angelica Demeterio, intern para sa DCGB News. Thank you so much, Angelica. Dagdagan tapa ang detalye sa lado lokal. Nasa linya ang news team kan Mega Force Patrol. Kumpadring Alar Mario, good afternoon. Go ahead. Wala man nangyayari sa pangapodan kanibang lokal na opisyal sa mga internet company. Tariglaron ang saindang mga linya pasiring sa ibang customer sa barangay. Yan ang aktual na sitwasyon ngunyan sa southern part kan Legazpi na ibang linya kan internet o sa signs na kikarabit ka na konbinsaan iagian ni nalangkaw na behikulo. Wala og paanin sa nganing kahoy o pala paanin nyo nagakapurotol. Perwisyo sa mga motorista, mabayad na naman ang customer. Ang saguniang palunsod kan Legazpi, ang saguniang panalawigan kan Albay, iguan naman in mga nainot na resolusyon para apunan na atensyon kan mga internet company, manangod kan reklamong ini kan ibang customer asin residente. Alagad sagod ko niyan, daing aksyon. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Dagdagan tapan detalyes kan bareta. Nasa linya si Chief Jimmy kan Mega Force Patrol. Chief Jim, maray na hapon. Please go ahead. Mantinido na kabandera ang shellfish ban sa Masbate. Dahil pwede ibiyahe, ipaluwas Masbate ang mga produktong shellfish.
arog kan tahong hali sa Masbate dahil pwede ipabakal dahil sa nakabandirang red tide. Ini ang sinabi ni Mr. Ariel Pioquinto, ang pamayokan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, digdi sa Kabikulan. Actualmente naglatag na ni na checkpoint monitoring ang BIFAR sa mismong Masbate asin sa pilar sa Sorsogon para dahil may lusot o maipabakal ang mga shellfish na hali sa kadagatan kan Masbate. Pagabot sa Sorsogon asin Albay, clear dahil in red tide except sa Masbate, susog sa BIFAR. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Dakulang parte kang working visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Germany ang nakatutok sa komersyo asin pagnenegosyo. Ini ani pinahayag ni Philippine Ambassador to Germany Irene Susan Natividad afera sa pagpapakusog sa giraray kan strategic partnership kang Pilipinas asin mga nasyon sa Europa. Sigun kay Natividad, business-oriented ang working visit kang presidente sa Germany asin kadaklan sa mga nakalinyadang aktibidades kaini may koneksyon sa pagnenegosyo. Nakatalaan na makipaghilingan si Presidente Marcos sa German business community tanganing ipaisi ang mga reformang ipigpapautob kan sa iyang administrasyon asin tanganing ipamidbidang Pilipinas bilang nagrarambong na investment hub sa Southeast Asia para sa mga dayuhan na kapitalistas. Sinabi pa ni Natividad na bako sa naini papakinabangan kang Pilipinas kundi masisiguro man ang intereses kan sobra sa 35,000 na Pinoy na nag-iistar sin nagtatrabaho sa Germany. Matinir ang presidente sa Germany poon Marso 11 sagkod Marso 13 kaining taon asin madiretso sa Czech Republic para sa duwang aldaw na state visit. Mientras tanto, pinagkondenar kan Foreign Embassy sa Pilipinas ang pinagibong missile strike kang grupong Houthi sa commercial vessel na True Confidence sa Gulf of Aden na ikinagadan kan duwang Pinoy seafarers. Segun sa report kan US Central Command, inianenot na pagkakataon na nagkaigwaning fatal casualty ang mga pag-aatake kan Houthi poon kan targeton kaini ang mga commercial vessels na nag-agi sa lugar. Kasunod kaini nagpahayag din pakidumamay sinda Japan Ambassador Designate to the Philippines Kazuya Endo, French Ambassador Marie Fontanelle, Canadian Ambassador David Hartman, maging si German Ambassador Andreas Plaffer-Knox. Kung matatandaan na enot ng sinabi kan Department of Foreign Affairs na ang 13 nakaligtas na mga Pinoy asin iba pang crew member kang MV True Confidence ang naisalbar kan Indian Navy asin dinara sa nasyon kan Djibouti. Mientras na naghagad na ang mga foreign mission sa nasyon nin katrankiluhan asin stability bako sana sa mga pangyayari sa Gulf of Aden kundi pati na sa bilog na kinaban. Mientras tanto, ipigrekomendar ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagdesignar o pagdestino nindua o tulo sa 12 na fighter jets kan Philippine Air Force sa Palawan para makapagpatrolya sa West Philippine Airspace o kaya sa pagmakapagpatrolya sa Philippine Airspace. Suwestyon ni Romualdez na matapos ansaro na naman na insidente kan pambubomba ng tubig asin pagbangga kan Chinese Coast Guard sa Philippine resupply ship sa Ayungin Shoal kan mga nakaaging aldaw. Piglilinaw man ni Romualdez na ini dapat na ikonsidera na pag-agyat kan na Philippine Air Force at China kundi pag-utob sana sa saindang mandato na bantayan ang espasyo kan sa tuyang nasyon. Plano ni Romualdez na tutukaron o kaya tukaron kan
AFP kaya tukaron kay AFP Chief of Staff General Romeo Bronner asin mga hepe kan Air Force, Navy asin Navy sa kay Army sa mga masunod na aldaw ang nasabing ideya. Sinuportahan man ni Palawan Representative Jose Alvarez ang gusto ni Romualdez. Nagpahayag ning pag-uyon man digdian hepe kan Western Command na si Vice Admiral Alberto Carlos para lalong mapaitaas ang moral kan sa tong puwersa sa laog lalo na sa mga parasira. Sa katakod man na bareta, bukas ang Pilipinas sa posibilidad na magkaigwaning Defense Cooperation Agreement sa Czech Republic. Sigun kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Maria Elena Algabre, ibubusol ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang interes kan gobyerno para sa defense cooperation kan Pilipinas asin Czech Republic. Affair kay ni nakatalaan man natukaron ang areas of cooperation asin iba pang aspeto. Mentras sa sinabi naman ni Algabre na igwaning defense cooperation agreement ang Pilipinas sa Germany kan taon 1974 asin ang gigibo na sana iyo ang palawigon pa ang kooperasyon sa depensa. Dagdagantan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead. Iimbestigaran ta kunyan kan Legazpi City Police Station ang insidente kasubanggi sa barangay Gugun, Legazpi City kung saan sarong motorista pinusak-pusakan kan sa iyang helmet ang windshield kan sarong modernized jeep. Sigun kay Henry Mirapuentes, ang chief kan Traffic Investigation Division kan nasabi ng Hipatura, padagos panindang pinaghinguwang mabitbit ang nasabi ng motorista asin sa kunyan nasa pagkoordinar sa opisina kan Land Transportation Office o LTO. Alagad sa ibong kini pinagkondinar kan Legazpi City Police Station ang nasabi ng insidente dahil anta nagkaw sa inin alarma asin takot sa mga pasahero kan na modernized jeep. Siniguro man kan na Legazpi PNP na magibusinda ni na masusig investigasyon, masusig asin patas na investigasyon para nilang maaraman ang pinagpunan kan nasabi ng insidente. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mabueltan detalyes kan mga bareta. Pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan.
Drink responsibly. Babae lang ako. Kaya huwag niyong sabihin, kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Natadhana akong maging nasa ibaba. Hindi totoong babae ang mas malakas ang kasarian. Siya na mismo ang humusga. Babae lang ako. Panahon na para baliktarin natin. Babae lang ako. Siya na mismo ang humusga. Babae ang mas malakas ang kasarian. Hindi totoong Natadhana akong maging nasa ibaba. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Kaya huwag niyong sabihin. babae lang ako. Isang makabuluhang buwan ng kababaihan mula sa inyong senador, Amy Marcos. Buwelta sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sinilyuhana kan Commission on Elections asin Miro Systems Company Limited ang kontrata para sa gigibuhon na 2025 midterm elections. Alas 10 kasubagong aga kan panginota ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga commissioners na asin ang mga commissioner ang pakikipagsundo sa mga representantes kan Miro Systems Company Limited. Ang nasabing kumpanya ang nanggana sa nakalis na bidding para magtaonin teknolohiya asin iyo ay nagagamiton sa pagkakaigwa kay sa pagkondusir kan 2025 midterm elections. Kaibanan digdi ang pagsupply ng 110,000 na mga makina, ballot boxes, printing of ballots, mga laptops asin iba pa. Alagad ang kontrata limitado sana sa pagrenta kan COMELEC sa mga teknolohiya asin kagamitan kan Miro Systems. Apwera kaini kaibanan ang transparency audit as last count para sa 2025 national and local elections. Nagpasalamat naman ang Miro Systems Company Limited sa pagtiwala sa indakan COMELEC asin siniguro na masunod sinda sa terms of reference kasabay ang pagsiguro na ninsarong malinig asin matrangkilong pilihan sa 2025. Kumpiyansa si Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel na makaskas na makakalusot sa Commission on Appointments ang kumpirmasyon ni Senador kaya ni Secretary Ralph Recto bilang Sekretaryo kan Finance Department. Sigun sa sigun sa Assistant Minority Leader, piglalao maninda natatauan ng kortesiya kan komite ang makaskas na kumpirmasyon ni Recto na dati nang nagserbi sa Senado asin sa Kamara. Sa maabot na Miyerkules, Marso 13, masalang ang appointment confirmation ni Recto sa CA, Committee on Finance, na pinamamayon ni Senador Ramon Revilla Jr. bago maidesignar bilang sekretaryo kan ahensya, nagserbi ining representante kan ika-6 na distrito kan Batangas sa laog kan 9 na taon asin bilang senador sa laog man nin 18 taon. Mientras tanto, poon sa aga, Marso 12, ang Ramadan sa Pilipinas. Ipinag-anunsyar ini ni Sheikh Abdul Rauf Guiliani, Bangsamoro Mufti. Sinabi niyang dai nahiling ang crescent moon dahilan digdi ang Ramadan Fasting 2024 opisyal na mapoon sa agang Martes, Marso 12, 2024, dagdag pa ni Guiliani. Sa panahon kang Ramadan, obligadong maglikay sa pagkaon asin inumon poon sa pagsaldang kan aldaw sagkod sa paglubog kan aldaw ang gabos na mga Muslim na daing helang. Exempted digdian may mga pisikal asin mental na interes, bados nagpapadodo na ina asin mga gurang. Ang Ramadan sarong banal na bulan nin pag-aayuno na pigibo kada ikasyam na bulan kan Hijri o kalendaryo kan Islam. Ini sarong sagradong panahon para sa mga Muslim, darakan pagtubod sa mga Muslim, darakan bulan na ini ipinapahiling ni Allah ang Quran kay Propetang Muhammad. Piglalauman kan pag-asa na mas malangkaw ang temperatura maging maging ang heat index sa nagkaperang lugar sa nasyon ngunya na aldaw. Sigun sa heat index forecast kan pag-asa, posibleng mag-abot sagkod sa 40 sagkod 41 grado sentigrado ang pinakahalangkaw na heat index na mairehistro sa Dagupan City, Pangasinan, La Granja, La Carlota, Negros Oriental o kaya Negros Occidental asin General Santos City sa Cotabato City.
kaso hapon na irehistro ang grabing init sa General Santos City. Mentras nainot naman na nagsuspender ng klase ang nagkapirang lokal na gobyerno sa Negros Occidental dahil sa piglalauman naman tinidong init ngunyan na aldaw. Mientras tanto nangapudan si Makati City Representative Luis Campos Jr. para sa mas maigpit na oversight kan Kongreso katakod kan 9 billion pesos rice buffer stocking program kan gobyerno. Kasunod kan preventive suspension ay pinagpatawban kan ombudsman sa sobra sa sanggatos na opisyales kang National Food Authority dahil sa bigas scam. Sigun sa iya, kaipuhan na bantayan kan Kongreso ang buffer stocking program tanganing masiguro na may sufisyenteng supply nin bagas na magagamit ang gobyerno oras na may kalamidad kasabay kan pagsiguro ning suporta sa mga paraoma. Ngunya na taon nagtagama ang gobyerno nin 9 bilyones de pesos na fundot para sa programa, afera pa sa 9 bilyones de pesos kan taon 2023. Igwang separado man na 5 bilyones de pesos para sa konstruksyon, paghirahay asin na rehabilitasyon kan NFA warehouses sigun sa Committee on Appropriations Vice Chair. Sa irarom kan buffer stocking kaipuan na magkaigo ning inventaryo nin bagas na pwedeng ipanao sa panahon kan kalamidad. Pigpapabakal man ini sa nagkapirang haisas kan gobyerno arog kan NDRRMC, DSWD asin BJMP. Mientras tanto, ikinaugma ni House Speaker Martin Romualdez ang pagmidbid kan publiko sa Puwersas Armadas kan Pilipinas kasunod kan ginibong survey kan Octa Research. Sa nasabing survey, saro ang Puwersas Armadas sa pinagkakatiwalaan asin pagkukonsiderar na top performing government agency. Nasa 86% na ugma sa akumplisemento kan Puwersas Armadas na nagresulta sa net satisfaction rating na positive 84. Sinabi ni Romualdez na pigpapahiling kaini ang kontento kan na kontento ang publiko sa lakdang asin pagsimbag kan Puwersas Armadas sa paglaog asin panluwas na mga patakot. An halangkaw na trust asin satisfaction rating an refleksyon kan dedikasyon, profesionalismo asin paninindugan kan Puwersas Armadas para sa kaligtasan asin seguridad kang nasyon. Sa giraray na siniguro kan House Leader ang promesa kan Kamara na susuportaran ang Puwersas Armadas sa misyon kay na depensa ng nasyon sa pagikan mga protestong lay na mapakusog sa indang lado tanganing mautuban sa indang trabaho asin misyon. Daay dinangog kan Court of Appeals ang ipig sa angat na apelasyon kan representante kan dating direktor kan Procurement Service kan Department of Budget and Management na mina-question sa desisyon kan Ombudsman katakod kan mga irregularidades kan Farmally Pharmaceutical Corporation. Sa resolution kan 9th Division kan Court of Appeals, ibinasura kainang petition for review na ipinagsaangat ni Christine Suntay tanganing baliktadon ang desisyon kan Ombudsman. Sinabi kan Ombudsman, guilty sa gross neglect of duty as in conduct prejudicial to the best interest of the service si Suntay. Sigun sa appellate court, sala ang argumento ni Suntay kan sabihon kay ni na Ombudsman ang dapat maging respondent sa iyang petisyon asin ang mga senador na miyembro kan Senate Blue Ribbon Committee na nagrekomendar na siya ang kasuhan. Dahil daay man isinabay kan direktor kan PS-DBM ang mga senadores bilang respondent sa kaso, nabalgaran diretso sinila na matauan nin pagkakataon na maidefensa an sa indang lado. Bareta sa ibang nasyon, pinaibakwar na kan Estados Unidos de America ang mga non-essential embassy staff hala sa Haiti dahil sa padagos na kariribukan. Pinaigot naman kan US ang sa indang security sa Port-au-Prince, ang kapital kan Haiti.
Ang lakdang na ini kasunod kan pag-atake kan mga gang sa aeropuerto, police station asin prisuhan. Target kan mga gangs na patalsikon si Haitian President Minister Ariel Henry. Dahil pa nakakabalik sa iyang nasyon si Prime Minister Ariel Henry dahil sa inatake kan mga gangs ang aeropuerto asin pantalan kaya mantinido ini sa Puerto Rico. Nakahuro na ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken ang presidente kan Kenya tanganing tabangan ng Haiti na maibolta ang katrangkiluhan digdi. Apwera sa US, pig-ibakwar naman kan Germany as in European Union missions ang sa indang diplomatic staff halis Haiti dahilan sa sitwasyon. Sa Ladukan Sports, inako ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone na dakulang agyat para sa indaan pagsabak sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa bulan ng Hulyo sa Latvia. Sinabi kaini na ang pagbabalikan Pilipinas sa pagkawat sa Olympics ang bako imposible dahil sa mga listahan kan para kawat kan Gilas sa presente. Ipig orgulyo kaini na kompleto ang basketball squad kang nasyon asin may kakayahan na makipagsabayan sa ibang nasyon. Apera sa Latvia, makakampangan ninda ang Georgia asin may posibilidad na makahampang ang top 2 teams sa ibang bracket na kaibanan ang Brazil, Montenegro asin Cameroon. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mar Dela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol asin kan mga interns hali sa Bicol University. Tatanems Flora sa Technical Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako pan sa indong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Coco Martin po, at ito naman